Like, hi guys, today it's my thwasaring day, so ngizothwasa eNanda Dam. I've been dreaming about this place for a very long time. So I decided, like I asked my few friends here, they're supporting guys. Manje They're sisi showing a support. Manje sisawucabanga ukuthi uma ungangena lapha inyoka ikudle, uma ukuthi mhlawumbe idlozi lakho alithanda ungene khona. No, because of I've been dreaming about the place, so yeah. I think idlozi lam, they've consulted with the nyoka already. I think bacommunicatile ukuthi yeah, I'm coming. They've booked me a spot there by ban RSVP. What? Sebayenzile RSVP. What if i-communication yabo bengakapheli phakathi kwabo bekhulume ngawo ukuthi wena uyeza usuzongena usuzothatha intwaso? I don't think bebezon-showa in a form of iphupho, bebezondazisa leyo information if bekuthiwa ena like bengekabi lungiswa. I'm sure yeah, my ancestors has RSVPs the place with inyoka of the Inanda Dam. Hi guys, I'm coming. Ma ungalongana ma ungashiya amazwi nje ofuna ukuthi asayeke kule video, mhlawumbe ukuthi kuyenzeke yokugcina, angisho ukuthi yokugcina angathini. I want to say to you guys, okay, there's abelungu there. Guys, shoot namhlanje kuthwasa abantu aba serious ne. Okay, usewile mba? Uwile. Usewile? Eh, uwile. Uwile so bamncane. Hayi bo, ngoba kusho Hayibo, nangashona. Hey, wawa ngisashutha madoda. Eish, Ngiyazuma. Yeah, uphosekile. Shame, uyibona ngime kabuhlungu kamna kabuhlungu kanjani? Hey. Ime as an emergency. Guys, it's because I'm here already. Hey, angikwazi ke lokho. Yazi ngihlezi ngibuka ama-video ukuthi into eyenzeke kanjani kwaqondana nokuthi ngiyashutha. Nami beke ngishuthela nje ngapha kwavele kwawaphoseka umuntu. Hey cha, ubuzo angizothwasa isikhokho ngempela. Guys, so ukuthi manje ngisheshe amazwi okugcina ne? Yeah. Ngizowa amazwi okugcina are based on ingoma kaLimit lethu number 10. Ethi dalanzenze labafana bami ithini? Dalanzenze labafana bami bengekho njena. So ingakho kwenzeka izinto ezikanjena is because I wasn't here, but now sekufike imina, sekufike Sekufike isiqhwaga. Sekufike ilinja. Sekufike umuntu nje guys who have been booked for this place for the next 6 months. Awusuka Guys, I will madoda. miss you. I will miss you. I love you so much. Please don't miss me too much. Hayi, kuphaphapha yini ke guys?